rythme feu de camp. Bas, bas, au, rien, au, bas. Je vais taper dans les mains. Bas, bas, au, rien, au, bas. Quand je dis bas, je tape. Quand je dis haut, je ne tape pas. Quand je dis rien, je tape. Bas, bas, haut, rien, haut, bas. Par exemple, sur sol majeur, bas, bas, haut, rien, haut, bas. Ce qu'on appelle le rythme feu de camp. Il y en a deux à connaître. Celui-là, c'est le premier. Bas. Je vais le faire sur sol et ré. Et on essaye, alors, j'ai joué avec un médiator, mais sans médiator, on essaye d'avoir le poignet le plus souple. Bas, bas, haut, bas. Quand je dis bas, je fais une pichenette, comme si je disais, allez, ouste battant. Puis quand je remonte un peu avec le pouce.